Woba uzi yuko Rani ari umwicanyi ku rwego rwo hejuru? Nta majambo menshi nshaka kuvuga amaho gatondo, ntumvyurira akaboze. Kandi n'ikindi naco. Ash, n'ayandi uracayabona. Ikintu rero cyane cya makinje ni izo mpanuro zawe zidafashe, je ntazopfa nshigikiye. Kugira untege ibinini kweri, imyaka 4 yose iheze. Ibyo bigambo byawe je bisigaye biguma binshisha. He, uramaze wana, ushaka kunsenyera urugo rero ndagoka, ushaka kunsenyera urugo. Abo urafise urugo, wewe warambariye ko ufise umugabo. Hari ibintu biri kuncanga, ntariko numva neza mu mutwe. Umviriza shushu, ndiko ndiyumvira surprise nzogukorera ikakunezera, utazopfa wibagiye mu buzima bwawe. Ivyo uri kwibwira jewe, eh? Ndagukura mu bubi, ndagushira mu bwiza. Ubu rero urambwiye ngo akazi kanje ntugakeneye, niko kagutunze. Umutima w'umuhemu buri gihe wamubura amahoro, akama yiyagiriza aho ari hose. Mu myaka 4 je nawe tubanye, twayibanyemo mu bubeshi, urukundo je nawe twari dufitaniye.